Lamban. Hulot sudan, no? Hulot sudan. And the champion is... And, unay niyang akong manghon mo? Oh, gapahay lang. Liwat na ko. Ako mama. Gapa no. Hi, we are here in Asturias. Woo! Come on! Wow. Nice man ay dali. Oh. Nice. Tadaan! Grabe. Maog yun. Brother, saan na siya, brother? Saan na siya? This is salag. Salad. Salag sa pirok-pirok. Pangalan pa lang nimo. Binig nako. Samot na ako. Palihan naman apelido. Ay! Kalag, sigig paramdam ni mo, mura pud kag patay dig makayo. Tama eh! Bro, nice eh bro. Nice bro. Grabe. Grabe. Wala akong masabi. Mura kong kalab. Sige, paramdam nimo. Pero ikaw, mura kong kagpatay. Din ba ako? Dinbar ako. Salamat sa akong manghon. Muning ganahan mo dali. Grabe. Ayos. Grabe yung experience. Unexpected. Nga mabot ni diring lugraha karon. Let's go! Ha? Dito. Dito kayo ba ito? Wala siya ka maka... Lambal din na. Diriya ba sa sunset? Unsa? Nasa night landscape? Ito na pansit. Ano uy, diriya oh. Ay na bangon. Daladado ka! Wow! What a life! Brother, ano masasabi mo dito sa life natin? Dapat isulit niyo yung panahon na habang kaya pa nating mag-beach, kaya pa nating mag-joyride. Diba? Enjoy yourself. Huwag lang puro pressure, di ba? Dapat mag-enjoy. Enjoy din pag may time, baby. Tama din naman. Sarap talaga. Oh. Yung hometown namin bro. Abot kamay ko na bro. Wow! Yung hometown. Di ba? Yan o. Yan magpuntaw niyo? Yeah. Wow! Very nice. Yeah. I miss that one. Brother Bear, Yes. saan maabot yung 50 pesos mo? Asturias. Sulit. Sa halagang 50 pesos. Sulit ang ano, rap. Hindi kailangan gumastos ka ng malaki para mag-enjoy. Ito lang. Chill-chill lang yung mga bati. 50 pesos na brother. Mas kanina lang yun. Ito, full kill pa. Kian. Kana ko yung sada. Bro! Nice bro! Ayos. Grabe, sulit. No, English. It's amazing. Amazing ha. Wala akong masabi bro. Oh, English. Speechless ako bro. Among guy. Amigo. Amigo nga gwapo. Rock and roll. Silong hair. Nami ilang spaghetti, no? Oh, Gani. sarap balik-balikan. Sa halagang 50 pesos, may spaghetti ka na, may tubig pa. Ah! Wow! Grabe, oh. Hello! Ulit na, Mick! Bye-bye! Thank you, Asturias! Bababa mo. Ayos! Amazing.
Oh, grabe oh. Oh, minagunit pati yan. Sa minaan eh. Wow! Brother Pearl! Woo! Wow, so nice in here in Baguio, right? We're in Baguio. Lamig dito. We're in Lamig dito. Lamig.